Wneud ni I orffan efo'r stecen? Wel, stecen bach yma, braising sticks da ni tro yma. So mae eisiau coginio'r stuff yma yn bach mwy hir, okay? So gloriau a bod yn bach mwy tynner. Okay. So I ddechrau, yr un broses, ni'n mynd browno'r cig I selio fe. I sicrhau fod ni'n dal at ei gilydd tra fod ni'n coginio yn y saws. Okay? So ffrympan twym, trwch yn y ffrympan, pidwch defnyddio ffrympan tenau ar gyfer hwn. Okay? So bach o olew, mae'r ffrympan wedi cnesu gyda fi yn gynt. Twch o olew lywydd. Ac yna mewn am braising stick ni. Na I ddod i'r halen a phupur mewn yn y ffrympan, bai fod yn coginio. Okay. A chydig iawn o fraster sydd ar hwnna ta beth yn dy fe? Ia, so os byddwch chi'n coginio mewn ffysig, mae'n sychu lan yn gloi, okay? Mae pam, ni'n coginio fe mewn bach o stoc a bach o gwyn hefyd. Reit. So bach o halen. Bwysig iawn, ni'n selio'r cig gyda'r halen yma. Bach o phupur. Gyda llaw, mi roed y stecen arall yna yn ffantastig. Nos chi gweld fi oedd ar y camera, ni'n claddu hanner y potiau. A'r saws, o'n i'n anhygoel, y stec yn arbennig, ond y saws ei hun yn... Mae'n pwerus iawn. Yndi. So, wyn hwn sy'n torri'n hanner, a wedyn jyst mae cwbio fach gyda hwn, mynd I 3. Gan I adio hwn, mae'n frown ar wyno'n sbant hefyd. Does dim eisiau fod rhy fan? Na, chymon I fod I fod fel casserol fach ni'n paratoi fan yna. Reit. Okay. So mewn ar nionyn. Mewn hwnna. Sgwyd am wyty. Eto, ni'n cadw'r ffrympan yn llonydd, okay? Mae'n cadw'r gres na mewn yn y ffrympan. Bach o celery, I torri'n ei hanner. I torri hwn. Ie. Mae'r onen wedyn y fe? Ie. Reisa Dan, ta ti'n paratoi y llysio fanna, ni'n I asgoffa pob yna ddigon I ddod ar heno yma nghwmni Sian a Fina. Ie, ni'n does yw'r di yn y tro, dy fe? Ie. Gwestai ni fydd Sian Davies, Sian Tattoos Davies, maen nhw'n galw hi. A mae drafod fel beth arall, ond tattoos yn dy fe. Ac hefyd bydd rai o glwb rygbi y Cymru Caerdydd y mae drafod penblwydd y clwb yn hanner cant oed. Ie, hefyd bydd Helen Gwynter ar draw yn Mritfa Geffyla Derwen yng Ngheredigion ac yn y sgwrs a chan efo Zoe George. Mae'n mynd ar daith y byd efo sioe lwyfan wicked yn fuan. Felly chi fwy o hanes hynna a mwy ar heno yma am saith. Ie, reit, ti wedi rhoi moron mewn yna hefyd nawr, ie? So, cam nesa, bach o gwyn coch. Reit. Okay. Te bach neis I ni fan hyn, cyn I ni wneud heno wedyn ni. Perffaith, ta be? Dos I a bocs bwyd o fi, heb feddwl bod fi'n cael swpar I wneud i'n barod. Os na fydd y crew I gyd wedi cyrraedd ma'n blaen ni. Ni sy agosa. Dwi'n cadw. Dwi'n daflu'r bocs bwyd na. Stoc yw iar, okay? Beth ni'n mwyn neud nesaf nawr? Stoc yw iar, Stoc yw iar. Gallwch chi brynnu stoc lisiau, neu gallwch chi defnyddio... Pam stoc yw iar I fynd efo cigeidion? Bach mwy sgam. Gallwch chi wedi dod i'r cigeidion mewn, os mae'n creu stoc I hunan, chi'n gael y gwyn coch sy'n bach blas with ydwm. Mae'n blas bach mwy sgam, neu chi'n cyfuniad pobl I gael blas y gwahanol. A nes dim hen I mewn ar rheol oedd stoc cigeidion, ni'n efo cigeidion neu llysiau, newid y cig. Lan I chi fel ych chi'n mwyn paratoi fe. Madarch sy'n mynd mewn hefyd, bach o madarch, a ni'n mynd I berwi hwnnw wedyn am tua 2 awr, a wedyn tra I fod yn coginio. Sy'n mynd siarad clawr na dim byd yn fe? Mae'n jyst yn mynd ag reducio, chi'n cadw llygad am fe tra bod yn coginio. So, bach o tatws wedi masio, bach o fwstard Dijon. O, na, neis. Cymysged hwnna. Bach o persli ffres. Fi'n dechrau dyfaru, bys a gymaint o stecan arall hon. Bach o persli. Ac yna bach o thyme fresh, Cymysgwch hwnna gyd at ei gilydd. A wedyn, hwn yn barod. Mae'n mynd I fod yn on tod y ti wedi, dy se? Blas fach da iawn I gyfunio gyda'r cigeidion. Unwaith hwnna wedi reducio, chi'n ddod I fe mewn wedyn I bowlen sy'n addas o gyfer mynd I ffwrn. O, neis. Ac yna... O, lovely. A wedyn... Hyfryd. Mae hwn mynd I pobi yn y ffwrn am tua hanner awr tan fod y cig... So ti'n rhoi cynnwys y ffrympan mewn i'r gwilod. A wedyn y tator I benne? Tator I benne, so fel cottage pie posh mewn ffordd. Ie. Posh iawn wedyn ni, de. O, neis. Yna, mae'n rhoi'n saws ni ar blat. O, lyflu. Faint oedd yn y ffwrn dy ti wedyn? Hwn di bod yn y ffwrn am hanner awr, tan I fod y tato, a mae'n bach mwy crisp ac yn lliwio chydig. Reit. Geidir ti eisiau gwneud gweddill yma yn y ffwrn I ni a dyn gynnu fynd adra fan ni dros y penwys. Beth sy'n ti hwnna na, re? Just bach o llysiau, sydd wedi rostio, bach o thyme, winons, erfyn, moron. Just fforddach da o defnyddio stwff lan sydd yn y ffridge. Rostiwch yna bach o olew yn y ffwrn, halen y phupur. Ti'n gallu rhoi reina mewn rhywun pryd ar pai wedyn? Yr un pryd, hanner awr fach, mynd yn y ffwrn, tan I fod nhw'n tynner. Achos mae reina'n fan iawn dy ti, felly maen nhw'n iawn yn gynt, dy fe? Coginio'n gynt. Stor am y cywyd i eitha hir, so nhw'n gyfad. Da iawn. Cyn I gyfla bach I flasu cyn I rhaglen orffan gobeithio. O, gwanten. Dos di amdani gynta, Sian, os ti isio? Dwi'n mynd gwybod, cerdi gynta. Gan amdani, ni'n cael syth am y cig.
O, mae hwnna'n neis. Mae'n gyfeithog iawn ni. O, mae hwnna'n lyflu. Nawn ni joio hwnna nes ymlaen nawr. Mi'n hynny, Dan, diolch fawr, wedi cael sbwylio yma. Ie, Mae'n ar mor lyfli. gweithio, mae'n hyfryd Diolch yn fawr iawn i ti. Diolch o datws o fan hyn. O, ie.